ngathi ndlala ele imali ngathi awuthi khupha inyongo for umlenze bangiqhela igaga angicithise ngifaka isithende yaze kapa nvusi wash nayo yasithola zonke zilele phuma culture ndima uclever nina nizizimenqe bafuna usigopolisa abasitholi ndiyiqeqe ngemali andidlali noma nayo ndiyenza enye ifuna ukuyisa itim ndithengiwe Hey, kuthi usebenzile khumbula ngokuba besithi ufekethile uzobabona bosukumisa ifestile bakujonga banqina ubukelemile kuthi usebenzile khumbula ngokuba besithi ufekethile uzobabona bosukumisa ifestile bayaqoba banqina ubukelemile ukelemile like into empahla rofuna ihlathi lesikolo ncelela mla wethu yolenza nto asilofocus efonini xa steps efonini bukela ii-brazers mfethu zintoni eso ngoku ii-brazers nandizithanda nami ezawuyini yo hawu menu intoni eso lwathi alona brazers amachina yo zasideka isikolo ke thina like ii-brazers eske wathi amachina not ii-blazers zintoni ezo iphone mfethu aseorebani isikolo yo ngositekela wasikawafika upaper 9 kaloku bantu nobhala upaper 9 wasiyeka mntu namusiyeka mfethu abeka phansi xolelwa ukukhamane wenqwazi ucela i-2 khama inqwazi acela isinqwazi sominde uyasikhama cela i-2 impilo no lala ntyile lala utyile mntakwethu nangoku ndizawuthengisa izihlangu zam ndifumane imali yokubheja itshere yam kaloku ivalentine zisondele ibheje ndilale nditye ndithenge into unanetsheri ewe aninijola neencwadi yo jona incwadi fethina mfethu yawo hayi fundani ayife intlungu le yakho fethu hayi sendaqhela banixesha kontapast abakhe ndithanda nothisi izihlangu shoma jideko yenze emjida awuzama yenza kumjida kayifani yenze ngikontapast kombethu uyayayi kontapast kodwa angizobuya ndiyibone imali le yakho favorite bet ncane yankile 25 bet yapapela favorite bet yapapela man imali nezihlangu zakho thina hayi 25 mdala ndizibona 25 mdala man baphela nathi ipasela mdala man ipasela le ipasela unikeze hayi ipasela mdala awuhlanti yakuwoko 25 rand hayi 25 rand nekhadi ke sa mdala ikhadi ke la yo hayi kodwa ikhadi apha mdala man akho man khadi nje mdala ipin 1981 uthephe nothephe asho mdala yabulela mdala man ufumana apha ne ako lapha eramndini A few moments later. Ngiyela mdala jonke kwabunene ekhadi lingasebenziyo usham zimkile hayi ndanyeleka manapha man Kaslam ngokuchintshile asizelanga sithunyiwe fali ibhinqa lokuqala ndipoqile phithi jump train ngengishero no python